Амма Покровкатыгар проектна селектен общественны тирилли ихинен сельская инициатива икис республиката форума болынасты. Бу тирилли икитихинче онисылтан үлілен бүтін республикаттан нехилектер эдер бағылықтарын көхті ақытчаттары мүнер. Ол күрді бұйылғы форумға сүйірбеттен тақса үтчат күтінді. Проектна селек үлетіні сүрін сығыла соруға нехилек олағар саңа инновационны немалары туғанан производствоны сайынлары болар, оны тенге топсары тұтуға күйіскел үлігер. Бүкін эдер жана түгілі костол тұлы түмсені арас вопростары кыхалгалары бахарарга бейлерин проекттерин билинедилер. Бу терэхинге эдер бахалыктар бейлере эре болбакка арас министерстволардан департаменттан биристибитилер керен кыттыны ыллылар. Бу просто биттен хайда канам мытты биги техника благоустройства хайнар бидди халабыра. Бу хайда канан жон олорор эгетен кыргыбай он жонго осын олар оға чепчегі болар ағыр бейкі қылдық тақтық. Ол бұпырысын дарияқ тақтық, онына қайда қанам мұд бағылықтар өлілерін нүшелай тақ эффективіне, тұн қалай тақ қана тағарылақ болықтаған кірістек тақтық. Бүгін бейгі көпсетейбі күрік күмаға қалан қалбады, бейгі маңда ұлым мұд бағарылар бүгін, әбі әтігі алы тейді әсі жүгін.